Unos momentos después. En la madrugada de ayer se reportó un movimiento telúrico en la falla de San Andrés, lo cual trajo como consecuencia una serie de desastres naturales como tsunami y terremoto cuyas imágenes mostramos a continuación. Las autoridades, en conjunto con el Centro Nacional de Control y Prevención de Sismos, han logrado dar con el causante de tales desastres, e increíblemente, aunque ustedes no lo crean, se trata de un ciudadano de la región. Su nombre es Manolo. Yo siento mucho lo ocurrido. Yo solo me fui a la cama ayer en la noche y esta mañana vi el desastre a mi alrededor. Yo sé y reconozco que ronco mucho mientras duermo. Sé que mis ronquidos son extra potentes a la enésima potencia, en realidad digamos que son de otra galaxia, pero de no ser por las pruebas mostradas a mí por las autoridades pertinentes, nunca hubiese creído que fueron mis ronquidos los que ocasionaron tales terremotos y tsunamis. En serio lo siento. Las noticias del día de hoy fueron presentadas por Team 4, su canal que llegó para quedarse, para su diversión con retos y aventuras. Síganlos en las redes sociales y denle me gusta para más videos.